Dalawang kilay, taas mo sir, 10 beses. O go, 1. Bilang din. 2. Bilang daw. 4. Bilang. 5. Okay, next. Doon tayo sa ilong. Kaya nyo palakihin yung butas ng ilong. Sabay. 1. Go. 2. Okay lang. Okay lang. Sige. Kailangan nakikita. Dapat sabay yan. Yan. Good. 6. O, 4 na lang. 7. 8. 9. 10. Okay. Sir, huwag tatawa ha. Ngumuso. Parang magkikis. Para magiging. Okay? 10 beses ulit. Nguso. 1, 2, 3, go. 1. Sige, okay lang yan. Nice. Ganyan. 3, 4. Okay, tatlo na lang. 8, 9, and 10. Okay, one last. Try, ay, hindi pa pala last to. Try mo nga open and close ang bibig. And close. 1. Good. 2. Yan. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Okay. O, last. Parang may magsi-selfie. O, smile, sir. 10 beses. 1. Yan. Good. 2. Tutulong ako, sir, ha? Pag nagsismile. 1, 2, 3, go. 1. 2. 3. Yan. O, diba? Sabay. 4. 5. 6. 7. O, diba? 8. 9. One last. 10. Okay. Stop na tayo.